Nagbabalik mga kaaksyon ang tapang ora mismo padagos sa satuyang pagtabang, padagos ang satong pagtaon ning pag-asa. Iguanan naman kita sa rupang niya na aayudahan mga kaaksyon. Dahil iba, si Miss Jasmine Bilen. Oo. Nanay, Manay Jasmine, masiram na hapon. masiram na pagkahapon. Kusog-kusugan talang Partner. ang partner. Manay LB, hindi Igwakan- ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa, may kajaming ka. Grupo kayo. Isang Ismail pa lang Isa na kayong organisasyon. ng mga walang ipin. Pwede na kayo magtatag ng party list. Walang ipin, party list. Ika ang first nominee. Dahil maray na pagkahapon sa liwat na dilit lang itong kaugmanan, nanay. Pakonsulo Mas lang. gano'n sa tuyang problema, dapat permi kita nakasmile. Smile nga nanay, isang smile sa camera. Yan. Ilabas mo nanay, buong buo. Yan. Ibo ka mo. Ibuka Yan. mo na. Diba? Okay. Pero Manay Jasmine, nanay, ano po ang hilang? Yan. Ano po, sa kidney po, Kidney. sa puso, diabetic po, Mm. saka ano pa po, Sa kidney, sa puso, Diabetic. sa bitis. Ano, nagkaurubos mo na. Nag-shopping ka kailangan tabi nanay. Oo, pero... Sa likod. Sa likod. Ano? Baka may ilang pa sa likod si Manay. Mayuman. Sa Panglay baga lang po. yan. Ha? may sabaga Oh, po. sa baga pa. Kaya pala medyo ano si nanay. Opo. Nanay, naipakonsulta mo na po yan sa imong mga bigbabanggit na mga And kaso rin niya kamatayan. nagpuon. Kang ano pa po, January po, Kan January mo niya na taon. Opo. Nagsarabayan iyan sa imong namamatayan. Baka mga komplikasyon. yung mga ano na po, komplikasyon na Pag po may siya. diabetes ka, partner, may mga ano komplikasyon na niya. Ayoy, nag-uurubag ang bitis. Pati ang puso mo. Opo. May piputulan nga ni kang kibitis, partner. Ayo, partner. Oh. Yan, nahiling ta si Nanay Nanay Jasmine. Jasmine. Taga-sain ka pala, Manay? Sa Purok Size po, Panal, Tabaco City po. Taga Premier Distrito. Oo, duwa kitang ano ngan partner Taga ng Tabaco. beneficiaryo na taga Nya, arog kan hapot ni partner, napakonsulta mo na lamang po yan sa doktor. Opo. Anong sabi po kan doktor? Ano po, ano po na dialysis po daw po. kaipuhan mong Tapos i-under. to the eco Magpa-dialysis. pa po, To the mapa-x-ray echo po. para sa imong puso. Opo. Nanay, ngunyan po na arog kayo sa itong sitwasyon. Sisay po ang kaibahan mo sa buhay. Sisay So- nag-aasikaso sa imo. Agom ko po, Agum. Ano po ang trabaho ni tatay? vendors lang po. Ay, vendor! Bakong lang! Hindi, pag lang. Vendor po! Vendor Vendor. po. Ano po ang mga tigtitinda ni tatay? Mga kawatan po, mga ano. Kawatan. Sa gilid Alimbawa, po. konti lang. alimbawa Opo. mga kawatan, mga Trumpo. apod kay ni, maliban sa trumpo. Mga uro-auto po. Uro mga auto. ano. Yoyo. Yoyo, yan. Barbidal. Opo. So mga lobo na Jolin. Opo. Oh. Jackstone. Kasarabay na yan. Oo. Mga kawatan eh. Text. Pag may dako po, dulag-dulag siya. Ay, dulag-dulag. Anong pangalan ni Ago mo po? Pedro versus Belen Ah? po. Peter. Peter po. Peter. Gayon. Peter o Peter? Ano, Pedro. Peter po ang Bako ang lalaki. Peter, naging vice mayor yan dyan? Hindi ko po. Pedro, partner. Pedro. Pedro. O di, run, Pedro, run! Run, Pedro, run. Sa may pulis eh, may dakop eh. Oo, pag may dakop, Sa inya nakabugtak sa kawatan ni Manoy Pedro. Sa may video po, sa sidecar. Dahil Bawal. anong Bawal lagan ba niya? duman? Sako? Anong Opo. lagan niya? Sako? Sa sidecar po na pag Sa may ano po. Grabe yan, ano po. padulag-dulag ni Manoy Pedro. Oo, duman po ka mo nagpupisto na aram nindong bawal po. Partner. Wala pa pong Alam mo na, partner. anong pwesto po, madam. Warang permanenteng pwesto. Opo. So, Actually, partner, ipaliwanag ko sa imo. Yan ang mga tinda kaya nakawat-kawatan. Maski sa inkang syudad, maski sa Metro Manila. Ang mga siring ka na tinda, dyan talaga sa bangkita ayun nga pumunta. eh. oo. And maski sa Manila, yan ang hanap-hanap kan mga Ayun. MMDA. Durdulag-dulag Oo, talaga. padulag-dulag sa yan. Pero Paano? dyan talaga, kasi pag linag mo yan sa sarong harayong pwesto, dahil man sa imo Dahil man mapaka. talaga. Dapat Tan sa mga sentro. dapat yaw na sa agihan. Tangarig pag agi kan ina, kay baso aki, masabi so aki, Mama, Mabuya ko kaya. Awatan, Mama. Nataba ko sa may simbahan. Bawal, mas Bawal binawal man. na po, madam. Nagkaigwa na ba ganing pagkakataon na nadakop si Mister? Tubos po. Natubos. Pero nadakop na siya, nagtubos. Sarong business. Pero- Yang Piraman ang tubos. piraman ang pagkikita ni Manoy Pedro sa pagtinda ng kawatan sa maghapon. Paminsan po, 500, ganun po. So yan ang pagkabuhay po nindo. Opo. Piran akin nindo. 4 po. Mga darakula na. Opo. May mga agum na. May agom na May po sa iba. nakakatabang naman po sa Indo. Igo po, sir, daraga ko po. Pero yan po, nanay, na mga nababanggit mong kahilangan sa
tios na buhay, mapagal. Ay na, Nya, mapagal. napapagsabay so pangural daw na pangangaipo, subulong. Na paminsan po duman sa akin po pa paminsan ano po. Pag minaduso nanay, pag makulugon iyan. Pakikusog-kusog lang kang busis Opo, manay. manakulogom po unjan. Oo, Siguro ba nahi bogom po. Dahil ko maano garo nagpapaminyo Ibot-ibot. po. Pero nag-iibot-ibot. Oo. So, yaong ka manay digdi sa programang Tabang Ora mismo, kan ako Bicol Party List, sa pagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico. Ano po ang pangangaipo or pangapudan mo sa tuyang mga congressman kan ako Bicol para sa imong kahilangan? Sana po matabangan mo po ako magdialysis po. Tapos magtudae ko po extra. Yun lang po. Tapos sa mga bulong ko po, baga po. Ano. Okay. So, yung partner, ang pangapudan. Pigi, Kansarong taga iling ko Tabaco. si nanay, baga, grabe ang katanglayan kan hawa. Pero gusto pa ni Manay, pirang taong ka pa lang po kanyan? 46 po. Akiun 46. pa. Oh. Akiun ka pa pala. Si Manoy Pedro, 50 na po. 50. Pero sa siring ka na sitwasyon na 46 ka, 50 sa Manoy Pedro na may hilang ka, kumusta ang love life? Okay pa man? Okay po. Okay pa man. Na nakaka-score pa man? Dahil na po. Dahil na. Na, pag-iisip ko, partner pa nagkikisi nanay, bula si tatay. Dulag Pedro, dulag. Dalag, Pedro, dalag. Pero okay pa man nanay, ang performance ni tatay sa pagpadaba, Opo. Ah. Dahil man nagpapabaya. Saka sa pagdalagan, pagdulag. sa pagdalagan. Okay pa man. Ito ang nagsasabi kong performance partner. Bako may padyak, may padyak. Apot ko Manay. Oh, Maray pa man pumadyak si Manoy Pedro. Maluya-luya naman. Maluya. Ay, 50 anyos. Oh, ang pangapudan mo, Manay, Jasmine, nadangog ni ni Congressman Saldico and Saldi. Congressman Pido Garbin kan ako Bicol, kaya yaon digdi si Manay LB An sa na imong- pigihiling mi Kaberks. magkasaro Magka-Berks. kamong organisasyon. Magka-Berks. Manay LB, Ano ang bitbit mong maray na bareta para kay Nanay Jasmine? May pipa daw po si Kong Saldi na sugabos po nakaipuan ni nanay sa BRT. bigla lugod si Gigibuhon. Manay LB nagluya sa boses, may papao Basta ngayon. po sugabos po naggigibuhon sa BRT nanay, sasagutan ka na kabikon. Ayon. Ayun. Nadangog mo, Manay Jasmine. So basahon ko tabi ang nakapalaman Nanay Jasmine, gabos na bulong, laboratorio asin iba pang procedure na available Di, kasabay dyan, so, Lautan dialysis. BRTTH. Sagot Manay Elvin. na. Paano Kanako po Bicol. siya mapadag pa siya kan catheter nanay? Wala ka pang access? Ano po? Wala pang access para mag-dialysis? Wala na po. Wala pa. Di kasabayan. Wala. Mapalag pa Dialysis, siya. suto de iko, Opo. Kasabay. sabay. Subulo, Paglaag kang catheter, sabay. sagot. Basta Kanako pag Bicol. available po sa BRT gabos nagigibuhon kay nanay. Ya, anong mangyayari sa iya, Manay, pagkatauta kay ni Mapacheck up po muna siya sa BRT. alalayan mo po. Apo. Oo, alalayan ka Manay ni Manay Nanay, LB. makiresibi tabi ka ini, na iyan patunay tabi. Dahil ka na magadit gabos Manay, na ta ang procedure. pagtabang kan ako Bicol sa pagi ni Congressman Garbin, Congressman Saldico, dahil so pagkatao sa'yo mo, bahala ka na. May maalalay. May Yaon maalalay si Manay po. LB. Ayan po, hanggang Kaya, po alam na... mo si Manay LB, partner, dapat kayo nagibuan ng dakulang ribulto duman sa atubang kang BRTTH. Ayan, rebulto. Diba? Ito ang magiging Kalinyada na patunay. siya kan mga bayani. Bako man baga ang bayani gadan sana ba? Pati Oo, pati pwede buhay din. na bayani. Si Manay LB, ang saro sa buhay na bayani. Buhay na patunay kan pagiging bayani ni Congresswoman. Nalingawan LB sa Sirene. naugaring sukuan. So, pwede ka mga pudan. Kang ano ito? Yatod na sana. So, ano Kung to? sa'yo ba nakapurot, ang dukot. Di bale. Nanay Oh. Jasmine, aside tabi kayan na pigtataw sa imo na medical assistance, igwa pa kita tabi nin bit-bit na ayuda para tabi sa imo. Anak ko Juday! Bicol. Juday! Pasok! Aldwin! Pasok! Nakulaw na salamat. Yan, po. Manay. ayan. Kuling Manay. Oo. Ayan. Igwa pa. Ano tabi ang mensahe mo tabi Nanay Jasmine para kay Congressman Saldi asin kay Congressman Pido Sa kanako ako Bicol Party List. Marami pong salamat sa inyo, Gabos. Saro daw ngayon Manay na mahamis na smile. Ayan. Yan. Labas ang Ilabas ano. mo na. Yan. Ayun. Di ba, Nanay? Nakaka-smile ka na, full smile partner. Salamat tabi, Nanay, asin mag-ingat tabi ka mo habang may buhay, may pag-asa. Yan mga tugang, talagang dagos-dagos ang aksyon, dagos-dagos ang pagtabang sa mga kababayan tang Bicolano digdi sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, ang tablet, ang Mananaw kita ng tablet, asin kwarta! Tama! Kaya dyan lang kamo, ang tabay and tutok sa tabang Ora ora mismo. mismo.